Jaya Purwa. Wah, kosot-kosot tuh ini. Majek. Majek, majek. Masekar sumpah. Halo. Tarik. Luung papan dalam lepas tua. Ah. Wah, suryaning kuala. Suaran titiran mah nutuki. Kalau jauh lagi. Atau ipeleki dot. Gelem. Gelem make it out. Pasti konen mana amplop tuh. Iya. Tidak nih. Mulih polo nih, oi. Kita kan lemo di griya kaplongan tuh. Kita kan model lemo di griya kaplongan tuh. Sakéwala beli lacur jani sekitar. Lacur kayak gitu, Dot. Namun niatnya jani di apa adanya di alas. Api lupa. Adi jagaunyo alih makejang sing ada. Engkene mau balas dini nih. Berangkat apa nih? Oh, dah berapa? Monangun. Ulo kami sapunyayadnya. Lupa, lupa. Wah, ngawe ala. Sir, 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 urek, urek. Wah, nemu amal. Lacur urip dadi jatma. Manemu ala rikatala anangun yadnya. Bin mati mek ganti kada cenaknya elu. Coba to tagih mek malupuk. Hei, nelek, Dut. Nelek. Ada bojog nelek dah, orang tahu. Bekas beli segitu, nak untung ada besar. Ada pemekas terus. Man, ah, nyak ya nih. Ridat kalau iraga nangun yadnya. Duh, Dewa Ratu. Cek makejang alih, makejang kewah beli. Sing ada alih kali kalane aluh. Cang bemunuhang ibi siap lelima. Lima si munuhang siap. Au. Enggak tahu. Cang buka unyu mati. Mati siap itu. Apa kaden makada to? Cang kita masih. Apa? Petang ne cang munuhang siap. Ukut. Oh, ukut munuh. Ukut cang munuhang siap. Bo lantas kita. Semangat hidup. Semangat hidup. Tengah hidup mati siap cang itu. Mati tengah. Mati siap cang itu. Apa kalau nggo beli upakara lantas? Sing ada, Dut. Iya. Mati siap. Iya. Majani dija bena ngalih beli, kéngkén né adané yadnya. Ada pemadén-pemadén yadnya né tau. Men. Ada sampi ganti aji Kedis Tarau. Dikukur lagi tau. Nén, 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 malu, nén, malu, nén, nén. Sekenang malu né, sekenang. Sampi gading ganti ban Kedis Darau kéto. Iya. Sing nawang ci pemadén yadnya né tau. Dija maan kéto. Adah, eling pelutuk adané tau. Lontar singkahing caru adané tau. Yén saget ngalih sampi gading sing maan lantas. Di ngangon karya yadnya jani perlu ngangon sampi. Bener. Pis sing lah. Pis sing lah. Pis sing lah. Ada solusiné to. Sampi sing ada. Ada solusiné. Ada solusiné to. Tawang cang solusiné. Apa tau? Ke Koperasi Wirajaya. Nyén lah Koperasi Wirajaya. Iya, masih. Ijau ada. Utang ada ditu. Ah, to, to. Mani kal kéto kriteria cang alih kurenan beli. Engkén tu. Hah? Engkén tu. Sing perlu jegég. Sing perlu jegég. Sing perlu. Anu penting né. Ngelah koperasi. Ngelah toko main. Ngelah toko bangun. Ah. Berarti kurenan cang sing jegég to. Hah? Sing walék kurenan cang to sing jegég. Oh, sing jegég to, bo. Aduh. Duh. Yang modél sara kéto to. Men. Bani ci nyeré kurenan ci to. Engkén. Ceré ci kurenan ci to. Eng. Biar mungkin jelék ya, terus jangkut encang. Ah. Bos koperasi ya gelah. Jelék kurenan ci. Hah? Jelék kurenan ci. Kurenan cang, eh? Oh? Jegég. Ah. Ditu yang ngoyong. Déwa Ratu. Eh, dong Déwa Ratu. Beli. Engkén. Sampi gading to maganti ban Kedis Dara dija tekané sebenarné to. Kukur. Eh? Bin dara, bin kukur kéngkén ya. Nah, beda-beda tipis lah. Nyak manut kén sastra to yén sampi gading ganti kén Kedis Dara. Yén nemuné ngala nangun karya. Men. Sing nepung pola balik ané kalangon karya yadnya to. Utamané ngalih pamargin ulam caru né to. Oh, kéto. Sing ngidang ané gedé, ané cenik lan Ané cenik, angon, cenik kéto angon. Maksud dia. Duh, Déwa Ratu. Sing ada. Yén kéné lantas jani kal nangun yadnya dini di alas Abirupa. Ané gedé, ané gedé sing disebut. Onyang jani sing bakat, aduh busung onyang alih nyungah. Engkén carané nyang. Cang alih biu. Men. Ilang biun cangé to. Duh, apa ya makadané beli, yén kéné unduké beli? Halo, yadnya. Wiréh yang nawangin tut dari pangruak karya pelih ngalih duasa. Pelih ngalih duasa. Iya, masih tau. Meh. Yén bepelih ngalih duasa. Men. Caruin bintu. Béh, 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 beli. Pang sing bena cuah cauh dini sing kéto. Iya, tu. Ngreka-reka pelih ngalih duasa. Pelih ngalih tongos. Bukan mau waktu di jalan kéné to. Paling beneh itu nak takinin. Oh, énggal kéto né. Ki Bendésa. Ki Bendésa takonin. Bener. Oh, iya bener. Tuh, tuh, tuh. Semakin cepat, semakin baik sih gitu. Iya kan? Semakin cepat, semakin baik. Jam 1 pang medal, pang medal tuh. Nah, amplop semua makantong. Aman, nah, mau bin panjangan. Kecil, kecil, itu Bendésa. Ya. Karena tangkil, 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 Dut. Nawak nunas lugra titiang. Boy nyaluk gelem. Oh. Lewat. Aduh, Bendésa mau badeng kok. Hah? Mau badeng gelem sih. Sing. Eh. Muané mau badeng. Wah. Tuni nak bagus gede kita kok banjen yo. Ada niki Bu Subo Bendésa pang mawibawa sing kéto. Ah, Ratu Bendésa. Nawak nunas lugra titiang. Titiang. Parekane, karangkane makin tangkil ini. Sampun sayaga, sayaga nyanggra, pamargin Ratu medal. Gelis nah, gelis nah. Coba kerah kok kon megamel ya. Oh. Sing dadi tunuan ngemah, yes, iya. Kodok. Ada dalam motor sana. Oh, di pedeng oh yang tu. Saru. Nah, jadi sing mepedau gini. Duwe kopi nawa. Kolam jago pengadeg sira. Cara apa, cara apa, kan pengadeg itu. Betara Indra. Wih, Betara Indra, Cok. Mana? Dulu, dulu, aku boleh, boleh sama dah. Apa yang pakai mic? Kan? Mic jangan apa banget, mic mati ya, mic. Ayat dua mendalam. Yang sampun uling duni, yang Durus, durus, durus. Beli. Oké, dong. Yén tolih beli, gandén ida menéang baé secara apa tepuk beli? Usaha itu. Dah, kau binawa. Bener. Ya, sarana nanggap-nanggap, Dut. Ah. Boleh, dong. Sarana nanggap-nanggap. Cara apa, Dut? Cara apa, Dut? Dijejak. Ada lagi, enten, sekarang, sekarang, medal, kalau. Ya. Terus, terus, terus. Alah, pekerja polisi. Cara penyanyi dangdut itu. Cara penyanyi dangdut itu. Nggih, Zaskia apa dah itu? Zaskia Gotik. Zaskia Gotik dah itu. Ayo maju mundur cantik itu. Bergeger. Pin melean, pin tunan, pin melean, pin tunan. Nah, olahraga itu dulu. Olahraga, sebelum itu tato, nanti. Oh, gitu. Besok, wisata, kalau-kalau. Oh, gitu, tato. Benar. Nah, gitu. Benar. Kawin bawang itu, oleh. Lain beli nembung, main, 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 main. Gitu. Gitu, main, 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 gitu. Gitu. Tahu, benar. Gitu. Tapi jangan. Kenapa tuh, kenapa tuh? Yén ring dija rahasia, yén ring dija tolih tiang dané. Saking napiné, ring dija ring sini. Ah, di Pepatah Agung itu. Yén ring Pepatah Agung, waluya sekadi Sang Hyang Catur Muka. Catur Buana. Hah? Catur Buana. Catur Buana. Au. Catur Muka, apa boleh? Catur Muka itu pindah pemargin Betara Brahma. Au, au. Mau, mau, katon sira jero. Mau, mau. Ai. Ai. Seneng. Yang semua dan yang depan. Makanya, Dut, makanya, Dut. Yang anak mula dua, nggak itu mau amplop soal urusan. Aduh, boleh aku amplop? Aduh, aku boleh amplop? Belum. Ah, benar, Bu. Terang, terang, terang banget. Sobra. Terlalu dikasih pati kabeh Ida Hyang Widi sing bener. Dan pamarih sing gumi. Bener. Sing dadi nyemak sesari sing dadi. Sing dadi nyemak sari. Sing dadi nyemak sari dadi. Nah, harus ngabdi kabeh nyama. Ejen, aduh, ini kan bener di jagat, eh. Anak dong itu di jagat. Oh, sane mau kamu, Gusti. Bener, bener, bener. Tios, cara pemimpin mangkin tios. Oh, jadi lencong. Nih. Pemimpin apa tuh? Hah? Pemimpin apa tuh? Nyalon bupati ini jadi udah so miliar, no, beli. Oh, sudah. Lo nak bola, tuan. Ya. Ini apa terus sing perlu pipis? Meh. Yang perlu pipis. Sayuwakti. Lo cara jadi pemimpin. Dewa lo jadi pemimpin. Ya, mau mikir pipis kok enak. Engken lah, ada sih gitu. Bener. Tak kalau ratu kriteria galak gitu. Ya. Lurus, lurus, lurus. Iring, Saya lakukan hari ini, yang penting kemana? Amplop kikik. Terus, terus. Ya. Bang Sido rahayu lalu menjaga di pakraman ini, jelas ambil rupa itu. Padang dina, pamaséndiahan maring désa. Oh. Malila cita. Cita, baca cingak di pawidang ini. Yén énten lurus titiang padang ini. Lurus, lurus kemari ya, tuh. Siap, siap, siap. Siap, siap. Bima ké meledak, masuk beluh ké beli dolé. Menawi itu. Pokoknya, ada Malaysia menetapkan ini. Oke. Kéngkén pejalan karya né? Pejalan karya, wéh. Au. Pejalan karya, wéh. Au. Karya nyén takon biasa aja anak pejalan kéné. Sing kéto maksud cang to. Kéngkén? Kéngkén? Manut kadi perara manis subuh memargi. Né, né, né. Sing kéto to, Dé. Iya. Di désa Pakraman. Oh, kelaksana. Pakraman ada Bang Karyo, oh, pasti ada. Oh, nah, beli cang, takon beli pedabdab Karyo nawang ya, cang. Itu takon kéto. Mendingan cai adi jangan lén-lén di dukungan ini. Yang depan lén-lén, yang nak parang, yang nawang, duduk Karyo tuh. Ané ngidih Karyo kan Ratu. Ané natong né Karyo kan Ratu. Itu nutuk-nutuk. Yén Ratu nyén ngomongang kangin, tiang ka majalan menang kangin. Yén dané ngorang menang kauh, tiang. Lah, menang kauh. Sing dingeh urutné. Oh. Kéngkén ngobrol-ngobrol sareng di warung. Men. Kangen tuh nek sawa malu. Nyawa itu paksa kan tawak penjalanan banyak selawat. Oh, sampun, cecingak. Suba macecingak, suba matatanin karyané. Suba tolih penjalanan itu. Bener. Punapi panggih Ratu? Uning, uning, dané beli uning. Uning pemanggihan yadnyané. Kaon pemanggihan yadnyané kénten. Yén kéné beli nak nglapur nak. Iki, Du. Men nyujuk siap san besik mati siap. Masih lima paling lah siap bakau masih tu. Punapi nika ning adak? Cek sami. Kawéntenan yadnyané kaon sapuniki. Walungan padem. Walungan padem. Ngalih busung sing ada biu anget samalungan. Adi kemasin pejah. Adi kemasin. Sing saing lah. Belanda sastu pun mriksa paribukane dené nang Prayatna. Man, man, man. Punapi patut titiang? Tiang sing bani mriksa-mriksa nak mati. Yén kayun-kayuné kén dané, dané sing kéto. Kéto. Wéh, dané-dané takon. Yén sampun Ratu makayunan, yén sapunika mamargi, ya. Tapi mangkin, mangkin, patutné solusi niku. Sampun wasya karya jana. Oh, gagal yadnya niku. Aku mau. Tapi ngawinan niku. Manut dadi tetenger ané suba kapriakta sayang. Tetenger sané sampun Kéto niku ikan dané, dané jero bendésa niku. Ada wong wikan, wong prasida, angawir logikang karya. Ada semeton ané sakti manurgama aéng itu. Ada nak sakti. Ah, kalau gegelar né boya-boya kan kéné tu. Pangiwa-iwa, wina pedau. Pangiwa. Au. Mah. Né ulian ada ira-iraning manusa bapa takut liak di kuburan jana. Cang né mesti bani. Sekarang masih cang né mesti bani. Yén bo misi anesti aneluh anerang jana, cang sama sekali sing bani, Beli. Men, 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 punapi Ratu? Kéné pamarginé mangkin, banten sayan-sayan rauh karyané puniki. Yan manut kadi uger-uger ané suba ada dini di Désa Pakraman Awirupa. Wénten dini uger-uger. Ada uger-uger. Ada uger-uger. Kan pangliak ada uger-uger. Ada uger-uger. Wéh. Ada pangliakan. Apa? Nah, anu meleci siapa ada uger-uger itu? Wénten masih. Duh. Lu nak suba bakat jelehin bapa. Gitu, ya, kawikanan. Man, kami bendésa man kami di selek, kami satu. Ah, sing kami selek gitu. Apa tu? Masa selek. Oh, masa selek. Oh. Masa selek, oh, ni kau. Bener. Oke. Selek. Kenapa? Ya. Yan sing beli suba matedenger di pabingungan. Wah, ngasayang pamargin punika. Punapi? Inget, inget, Cai. Mara ada bagian 3 bulan ané suba ikhlas. Oh, bagian 3 bulan ini pidana. Bukan ayah di Pura Pusat. Oh. Inget. Mandung India pangreka. Ya, pangreka. Mulianto dugasé to. Kanti ada kaundutan. Ada yuda. Bener. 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 Kanti lantas dia pangreka petutung. Ya. Pastika suba buan bapa mastikayang padilikan. Sing jadol pastika badaya. Ada beburon wewalungan sananing wewalungan sing ada. Sing ada buku, ada panjaké, ada né séda, ada né sedekah. Banyak, banyak ring désa pakraman Awi Rupa. Liu ané suba sengkala sing sengkala. Ayo, keluarga. Bila suba pemati. Meniraga pelih to pidan. Ibu itu. Apa nini pengasaran itu? Pengasaran itu. Meh, ya Allah. Betul, lantasan jani kepincang desti, apa ini? Ini suba iraga kena pembalas saja. Itu dasar nak demen ngeliat. Nyén lah nawang. Ban ya sakit hati, jani. Sing udah sakit hati kan itu. Ya, nak apa, bae? Liu macam mana tahu? Jenis-jenis pengliak apa? Karca kemarin tahu? Wah, liu ada. Liu macam ni. Wah, wah. Ini kan ada. Oh, benar, benar. Ada kali tu, Bang. Apa orang cikuku kan? Yang ngortang ini pengliak kan? Eh? Lihat, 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 ini aksara. Sing ini anu lentih aksara, melajah ini aksara, tiga menang aksara. Ring anggo sarana, ring buana anggo. Sing tahu punya. Lihat, ane lihat, lihat. Ini pusing. Sudah dua ada. Atau lihat, dengan lentih kan? Lihat, oh. Lihat. Lempas, ring aksara. Ring aksara. Kan semua lempas ring aksara. Tuh, di badan pengiwa sing gitu. Tuh, penjalan kaon, terus masuk gitu, terus. Oh, benar. Oh, benar. Aduh, benar. Nih, lalu cang lah perasaan jelek, nih. Di pemandungan gak dua ini, nih. Ngaku coba. Sakali lah amplop dengan kurang si Bang, eh. Ah. Tapi permisi, Bang, bro. Apa? Sejak mau bener, mau bener. Ya, lu. Lamakanné sudah. Sudah. Jas anakné orang lo, ada yang besok. Yén jani apa, kalau jani anggon pangarestiti, pangidang, luung, bin pangidang, anggon, anggon. Anggon, ilangan, malu, nih. Bener. Saya tahu, kalau pakraman, pasti ada. Wah. Tapi enggak. Sing dia hubungan, jan jani tuturi berjalan, dia, dia. Oh, tutup. Dia apa lagi? Kau tutup, tutup. Ini berjalan, eh. Tutup kayak ini. Tuturi. Oh, tuturi. Tuturi, nah, ya, nih. Ah. Bilang kan adané malu, jangan ngalah caplok, kan jadi, ya. Tuturi ada yang nih. Udah, kedulung, tur maning juga, ya, nengil. Oke, dan Ruruh makin genah, ragané mrikau. Ring dijau, ida bermarkas sing itu. Pasti mah bener jadi orang. Wah, sing lah. Sadén cai nak kembang bener. Ah. Nih. Aduh, ingat, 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 ingat. Ida nak madué aji tenep. Moi. Sing macam-macam. Sakti lah. Ini dah teman desa. Déwa. Dalam akhir aja bendung, ring dijau mriki. Ya, pangreka ini pengasaran. Dalang kawi sesan. Tepuk semua penyakit sih gitu. Bener. Aji bendung bener. Ada dua. Manut kadi tenung ané suba kajalanang dini suba biasa dini kamargiang di désa Pakraman. Oh, biasa tenung nih. Oh, Ratu nih buka santet tuh. Kéto ja. Ah. Kéto ja masih. Yén ada lén. Dia pangreka totonan nengil ditu mengkeb di situ. Oh, di situ. Sing misi jeng. Srek, itu malu tuh. Orang di situ, wéh. Tukang ini nak bodoh, malu-malu, Bang, jani nenung malu. Ya, suba nenung bodoh di situ, yo. Lu nak maru tenung nih, Memulai masiat deh. Belén besatua nih. Nu sing niki mangun nih. Bingung pada banci beli, banci beli ngono. Beli jadi potong-potong beli nak. Kenapa itu? Yén suba dané nenung, suba tawang, jani I Diah pangreka. Oyong ditu di sétra. Bener, nak yo mula asal. Sing kalau lek tu, rerah boleh kau. Bak tahu senjata wé. Jahang pun. Nah, yén kénten wau patut. Yén tutan ngaba senjata masiat napi kédéng. Wong kelawan. Senjata tutup. Oh, sing botol iko ke langen tu. Lu tak bangun bener tu. Sing. Wah. Ya né perlu sing nganggo senjata. Oh, sing perlu, kan perlu. Kan? Tapi kau bani ratu ikan. Wéh. Wéh. Pertitik dia. Itu yang suba dané wikan beli apa tawang beli? Cakap tepuk tangan kan tu. Engkén. Semangat, semangat mencari di duri. Yén dané tawang beli kawikan né. Kawikan di dalam tau. Tuni suba tepuk cang ditu. Oh, tepuk ditu. Tepuk cang dia pangreka. Dang regepang kéné di kursi. Oh, itu nenung. Itu nenung. Nenung tu, tu. Di bendésa. Au. Cek kedabuan belum ada gitu ya. Apa, apa, ya? Ah, ada. Saktian Manusa. Saktian Manusa Kecamatan Gedé. Bener. Mabuyang dané buat itu. Bener, Bang. Ya, tu. Yan, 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 jadi pejalan itu, uri jadi jalan. Ini yang jadi, uri lampah ada tu. Oh, jalan penanjir nih. Napi ini sepuh medal, pejah pangreka nih. Suba nganteng ditu, pantes né nyemak senjata, pantes né sing. Oke. Urus. Apa? Anu situasi. Yén masiat kalau nganggo senjata. Yén kéné kawikanan dané beli. Yén tu. Sing wang-wang cang bin ngiring dané. Sing, sing bingung. Bener. Durus satu. Yén kénten durus mati.